Good morning, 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 good morning. Come on, everybody! I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist. We're gonna do the Enjoy, It goes like this. enjoy. Let's twist again. God is good all the time. Yeah! Kami po nagpapaabot gararin pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Tigdi po sa GB. Kumusta po may mga birthday ngunyan? Happy day. Kumusta na lamang tabi mga tugang ano yan ha? Kumusta na lamang kita kabol? May mga travel dyan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ano niya Ronald June? Petsa 20 na ano? Febrero 20, 2024. Newsroom, News Director Mar de la Cruz, Luas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning. Kasabay mga maray pa si Enrile adi. May stamp sa post office adi. Maray pa si Enrile adi. Ila mang gigibuhan niya sa mga pobresa ng taong nakasangkatos man lamang. Tanda na mabalikan talaga. Diba man talaga niya, sa mga pobresa na bagang tao na gibuhan mo kisa stamp. Gano, di ba? Hello! Ay! Kumusta na may mga birthday ngunyan? Mga lola, mga lolo, mga mister, mga teachers, mga kasambahay, mga misis, mga mister, mga maratana po sa mga oras na rin. Welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. So may mga tabi yan ha, so mga kuha natin dyan ha. So may mga travel, ingat lang tabi, mga hiriters ha. Sa tuya na mga morning hiriters, mga tugang nili po sa tuya na programa, good morning tabi sa Sendo Gabon. Kasabay niya to si John Napolis sa Manibela, kasabay dyan si Boy Mata. Mga tugang, panagos ang pag-iikot nin mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Martes. Ngunyan na Martes, oy bakala, tod, aramon ta daw. Kung kumusta ang sesyon kan sangguni ang bayan dyan po sa Daraga Albay. Magandang morning! Aramon ta daw ang buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwa. Ay, sandali lang. Tabaka igwaki, ano yan? Baka igwaki, ano yung text Henry M? Good morning. Ha? Pilyong para. Awin daw. Pilyo man ang paradangog tayo ni. Good morning, Jimmy. Nasalita ang satuyang chief reporter sa Buena Manong Report. Nasa linya. Good morning, Jim. Yes, Bibi. Maray naga sa mga parantabay. Sa mga bungkaras kan sa mga istorya. Sobra-sobrang pasasalamat kan nasalidahan na PD. Digdi sa Albay, Police Colonel Fernando Cunanan. Sa mensahe kay ni Kasudma sa turnover ceremony sa bagong PD sa persona ni Police Colonel Julius Anyonibo. Kay Congressman Elizaldico. Tanako Bicol Party List. Primero sigon kay Police Colonel Cunanan. Naging arkitekto ini sa kunata iyawan siya, natawan pagkakataon magserbi sa Albay. Ipinaglatag kan nasalidahan na pamayo kan na PNP digdi sa Albay, overwhelming support kan AKB representative sa ngaran infra project sa laukan Camp Salvador House yan. Kan Camp Salvador House yan, iyon Albay PPO, BP. Yes. First heard niya to ni darakula o na kantidad, ang kantidad kan mga proyektos na pinabulos na pondo sa PNP yan sa Albay PPO.
yaon an 18 million multipurpose barracks with barracks building Kanpin CO, 30 million grandstand, 26 million infrastructure project para sa PMFC, 50 million training equipment and mobility Oo. para sa SWAT unit, asin ang 40 milyones pesos building na supposed to be sa Albay PPU pa, alagad pig-transferan pondo Aha. sa pagpatindog ng panibagong police headquarter Canligaw City PNP. Ang mga bagay na ini patunay na kan political dynamism, love and dedication, kung kaya orgulyong pigsabay sa mensahe kan dating PD. Oo. Ang taos puso niyang pagpasalamat kabilang na sa mga local chief executive na suportaran siya sa kabos na aspeto, kalamidad, natural man o man-made, Aha. dangugunta, mensahe kan naghali ng PD Digdi Salbay. In closing, I would like to express my deepest gratitude to the architects of my being here in your province. Congressman Cristal Alfredo Co of the Co-People Party List, who gave his overwhelming support to us here in Albay Police Provincial Office. Sir, salamat po sa infrastructure projects that are now being built inside camp, the 18 million multipurpose barracks of the PNCO, the 30 million grandstand with PCO barracks, the approved budget of 26 million for the development of the first PMXD, and the almost 50 million for the training equipment mobility of Albay SWAT unit. At kasama po dyan yung 40 million na supposed to be building dito but in-advert magiging Ligaw CPS. Surely, with additional benefits and projects you have provided in the young camp of Camp Salvador Hausyan will etch our nation's testament to our love and dedication to Albay PPO and of Propay. To the local chief executives who helped me deliver the services to the Albayanos, in spite of the challenges of both natural calamities and man-made, with the challenges that brought political dynamism by that has not experienced before. Salamat po at kahit kaninong kay kayo ay sinunod niyo ako bilang kaibigan. Of course, Yun na. Yes. Aha. So yan, Bibi. Boys man ini, ay boys man. Boses pa ini ni PD Fernando Cunanan kay Gobernador Rex Lagman naman ini. Hospitality na binigay ninyo po sa akin. Sala. Sabi ka, ito. sabi nito ni Congress Governor. Ay, nawara na logod. Nom. Aha. Nom. Ra na, dahil na. Wala. Oh, ano pa? Bakit taon lumuwas? Bakit taon? Iyo. Maayos kami from the very start. All the while biglang shift ng kanyang mood. So, nakakausap ko yung ibang mga tao diyan sa paligid ng provincial capital. Akala ko ako lang yung naibig. Marami pala kami. So, hindi yung ako lang. Ewan ko at mabuti, mabait ang ating gobernador. However, masyado siya nakikinig sa mga taong nasa paligid niya. Ang advice ko po sa kanya, baka mapahamak siya sa mga tao nasa gilid niya. At tingnan niyo na po yung mga advice na binibigay sa inyo. May mensahe ka pong direkta, papabot ka sa gobernador? Ayun na po, hi. Hi. Jimmy Nasalita, di si Jimmy Nyon. Thank you, James, sa report. Hali po dyan sa luwan. Alas 5:25 na pang oras sa DCGB. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po si Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Come in. Good morning, Pade. Only in Albay. Posibleng sa laog nin 3 taon sa rong term magiging tuluan gobernador.
iyaan kon kadangugon kan ombudsman ang prayer ni Alwin Nimo, ang dating kapitan kan Nislag Daraga, na suspension pending investigation. Iyan ang prayer niya, suspension pending investigation kay Gobernador Attorney Grex Lagman dahil kan bigsangat niyang kaso na ligadong nagresibi si Lagman ngayon payula halay sa weteng na siya kay do Vice Governor pa. Aha. Kaso hapon si Nimo nagpaapod man in presscon asin saro niyang tigsimbag na mga akusasyon man kan gobernador kan sarong simana. Death threat, patakot sa buhay, nag-trigger sa iya kay Nimo dahil may mga naaraman siyang istorya na sagod kapot niya ang mga ebidensyang deposit slip. Siya ang deposit slip kay ning bank account na ipinadala kay deposito para kay Lagman, 60,000 a week. Nagabot sa 8 million more or less sa bilog na turno pagka Vice Governor. Delikado ang sa iyang buhay. Iyan daw ang mga nareceive niyang informasyon, kaya natakot na siya. Kaya yan, pag-isip niya ng dalahon ini sa kaso para aram kan publiko, aram kan mga autoridad kuning kaso may mangyari man sa iya. Iglinaw niya na daing politiko, sisay man na politiko, pero sa aligasyon kan gobernador, nagbusol sa iya, sabi niya, ang totoo ngani, may emisaryo na sa iya, may nag-offer si banker ng 15 million na i-atras niya sa naan kaso. Pero ang sabi ni Nimo, never, dahil niya talaga i-atras, diretso ini, kasi niya, yan ngani ang prayer niya, suspension, pending investigation, kundangugon iyan kan ombudsman, first time na mangyayari sa Albay o sa Pilipinas ngayon na only in Albay na sa laog ni sarong turno at mga politiko tulo ang magiging gobernador kan Albay. Yan pa rin. Dahil kinaghapot kung natangon yan sa nagluwas ang kasong ini. Ngunyan siya na takot na. Taga ito pa daw, may dahil na sinda pagkasinabutan, kundi pinagpakalma niya na daw ko tayo kundi na-trigger siya kay ning mga nakukuha niyang informasyon, nakulong daw sa iya nagtataram, na sagkod na yaon sa iya ang ebidensya, mag-ingat-ingat siya. Delikado ang buhay niya. Okay. Kaya natakot na siya, dinara niya na ini sa kaso sa ombudsman. Na kung mangyari yan, si Seda ang posibleng mag-asumer na gobernador? Ang istoryahan, ang si gobernador ko niyan. Glendaong... Dahil mangkiba na nga pwedeng mag-asumer? Dahil mangkiba. Sa rule of succession, unless na may magluwas na bagong desisyon sa Supreme Court, ito bagang pending na kaso man ni dating Governor Noel Rosal, kung magluwas ito, iba man ito, sa Supreme Court ito. Pero kung sa oronan sa ombudsman, kung mag-action ang ombudsman na suspenderon ang gobernador, pending investigation, ang matukaw na gobernador, si Vice Governor Glendao Pungao. Tegwa kaya akong nadadangog, di ulo, dahil ko man nako-confirm ini kung totoo ini, baka nga ako chismis man sa nini, may iba daang matukaw. Posible yan, kung iba man sa Supreme Court ito. Bako si Gob Noel. Bago si Gob Noel. Igo daa. Kaya sabi ko nga nga ko, tawan mo ako kidokumento ka, nagkapatoy na tutuan sa imong aligasyon. Iyo man na nagwa akong istorya, tabi pa de. Kasi pwede nga ni maging apatan gobernador. Bako si Gob Noel. Ika kung nadagog na ibang pangaran, nga ako iyo. Totoo yan. Nga ka, posible man ang gada. Totoo. Posible. Kung may magluwas sa Supreme Court,
Posible. Puro Supreme Court, alyabe. Supreme Court ang yabi. Iba ba Okay. ang ombudsman, sigurado. As ombudsman? Kwan yun, di ba? Si Gublagman, Mm. ang matukaw, Glenda Ongbonggao. Oh. Pero kung Supreme Court ang magluwas, ay tama ka. Pwedeng first time, sa loob isang turno, 4 ang gobernador sa Albay. Okay. Ito itong nasa Kung di talaga akong nakakakumpirmar ka ito, or ako nakakakumpirmar eh. Ako naman sa istorya. Kaya, Di mo nakakonfirm mo da eh. i-confirm ko, kundi... Confirm mo. Alaton ta so. Ay, mas maurag ka talaga. Maurag ka na confirm mo. Confirm ko yan. Kaya sa langanin, pasok ko ba na ano? Maala ka na. Sa pasok ko, dapat Ganyan ko si Sai. Ganyan ko si... Tulo, 4. Kung si Gub Noel. Baka okay si Gub Noel. May iba nga. Iyo, ito yan. Alaton ta. Alaram ko nga baka next month may development din eh. Kaya nga ni. Iyan na bangan. Kung alyabe, tama ka, alyabe, Supreme Court. Puro Supreme Court. Duwaan niya ang Supreme Court na nadadangog ko ha. Pero sa saro talaga dahil kamakot. So kay Gub Noel, given ito. Napigahalat man talaga ito. Pigahalat man, di ba? Pero may saro pa dahil. Basta, bala ka na kaan, ikaw na magpalat ta. Sa imo ng kwan yan, sa imo ng chairmanship yan. Yeah. Okay. Sige. Yan Sige. sabi pa rin. Ang mga makonsulang istorya. Politika, grabe na. Katindi na ang politika. Yeah, okay. Okay. Yan ang nagpapos. Ano, Mario? Sige. Natadyon tayo hiling makudyong yung maradyo. May nasisave ka dyan na iba. May nasisave ka dyan na iba. Hiling mo akong maraya. Ganun malan yun sa imong hiling sa kuya. Alas 5:31 na. Nin morning, mga tugang sa DCGB. Aramon tada mo ang mga headlines ng pong pagkaaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz para po sa mga headlines in the morning. Ano ini pa di maray pa si Senador Indrili pag sangkatos anyos niya igwa siyang stamp sa PhilPost adi Parimar. Good morning pare. Nawara. Hello pare. Oh. Good morning, Yes, morning. Ano? Nasa Centenarian Lodaya. Iyo, centenarian law. Oo. Nanata sa ibang mga simpleng mga Pilipino tadae. Dahil man ta, siya baga, nagserve ng anong na dekadang nasa gobyerno. May istorya manangga. Oo. May istorya Oo. manangga. May istorya May manangga. istorya, ang buhay. Tapo iyo manangga no. Naging senador. Oo. Kaya man talaga pala. Ayaw. Di so ibang naghapo diyan, magsenador na buda magserbi man ki-60 sa gobyerno. Isipin mo si Wang Ud nga ni. Jisay? Si Wang Ud. Baga. Tinawan ta dahil man sa contribution niya sa kultura. Yes, sa pagtato. Oo. Yan. Alright. Yes. Oy, umabol na. Pwede pang umabol 25 minutos pa. Talbatan na. Bata nakalingaw ako. Ono Ba't naling ko sa tangki ko. Garaw nga niya ako may duwang kulit ng nawara. Ono di sa imo. No. Ono di sa imo. Ono No. si Sinto sa ko. Salbatana. Oo. Basta kula palan. Iyo, nakula sa kuya. Oo, Pero oo. nakula ang gasolina. Kerosene, ono 5. Yan. Mhm. Nilas na ni kasundang otopel. Di ko tatangani na parumdungon lawang ko. Okay. Sa iba bang headlines, Yeah. 100 pesos na wage hike sa minimum wage sa private sector. Ay, wow. Pasado na sa Senado sa ikatulosing pinal na pagbasa. To na yon. Aha. Sa Kongreso, yung counterpart ng lower house. Dahil pa. Dahil pa. Pata, ang ibabak na yung kaya nun. Kung ano. Baka ngayon magsararado lugod. Bala na sindakaan. Kasi siyempre, sa Senado, prosigido man. Yes, Na dapat ngayon, maglangkaw ang minimum wage. Alam na natin ta kung anong mga development kayan ta. Yes. Kaya baga namok na so regional tripartite, which is a productivity. Tas sinadmadal. Tangani na regionalized. Kada region iba-iba. Bako na nationwide. In the nationwide, ano ni pa 100 pesos per day? Per Roger, month? Roger. Per day? Oo.
Ibig sabihin, halimbawa sa Manila, 610 pesos ang minimum wage, magiging 710. 700 pesos. Dito sa Tuya, 395, magiging 495. Si, Ang abot. magiging 495 times 15 days. Dahil 26 Tama. days. Pera? 26 26 days? Oo, Oh. 26 days. 20. Di 2,600. Oo. Ang dagdag. Oo. Ayos. Iyan kon. Kaya. Kung kaya. Kaya ta daw ini? Antay, baga ni kong Joey Mai, kung dito so MSMEs. Oh, ito Sarap matakot. Pag nagkiring ang sildo, apektado man ang gas business operation. Oo. May point si Kong Joey. Oo. Oh. Takong reilingon mo, maski maga sa pigagan sa Regional Tripartite Wages Security Board, Oh. dahil man na itaw talaga. Iyo. Nagururong sa employer po da so mga empleyado, Oh. nakakaanaabot sila duman sa win-win solusyon. Yes, gano'n may agreement na lang. Oo. Oh. Kaya iyan ang sitwasyon mo yan. Okay. Okay, charter reform sa Senado, kinopya kang Kamara de Representantes. Arin, so So, pagpusol ka ni economic. Aber daw nga yan. Araw, punta na ngayon, tangali ngayon. testing out. Then, akan mga PI-PI. Ngayon, makaskas na lugod. Then, akan sa PI, ade. Ah, Then, itong People's Initiative, ade. dahil So, Senado style na? Basta, inanap din na nag-file man kay Resolution number 7. Yan, aber daw. Both houses number 7 man. Bakit ang dulo-dulo yan? Tapos, figuro na ngon niya, pigadalan kang kamera, Oo. itong Committee of the Whole, pigadalan para sa makaskas na pagpasar kan Charter Reform Resolution. Yan. So, pareho kang Senadong version. Para magkagawa ng Constituent Assembly. Yes. Ano na, so, so, PI, dahil na, lingaw, ko na. Dahil papay pa. Fight pa ito. Dahil pa man napapapundo ni Subiris. Duwang version pala. Oo. Ang nasa House of Representatives mo niyan. Oo. Okay. Okay. Nagkapirang senador, itinuro ang kamera Na? na nasa likod kan baretang pagpatalsik kay Senate President Zubiri. Talaga? Pati ang mga congressmen, may puder na sa Senado? May, iyo nga nagpulas kan mga uring-uring barita na ikukudit na si Senate President. Si Sir, ibubugtak na, Dayman. Dahil mabig sabi. Baka kun man sana, mga style man sana. Oo. Saywar. Oo. Saywar. Okay, naiiyang modernization, madaran yung kulang revenue sa gobyerno, sino sa DOTR. Bandang Philpos, pinailingan Centenarian Personalized System kay Enrique. Ayos. Supreme Court, nakipag-partner na sa Dahig Academy para ensayuhon ang mga abogado sa international law. Ay, wow. Ah, Dalaga ha. Magkanda na nga kita. nagkukusog ang tensyon ngayon. Taga nagkusugoy ang tensyon Kaya dapat niya, sure to sigurado kita, tatao kita. Oho. Okay. Garong i-arestaro na. Alright, Sopina versus Kibuloy. Oh. Pinirmahan na ni Senate President Zubiri. Aha. Bantang Kamara, Yes. representantes, nag-issue man in Supina kontra kay Pastor Kibuloy. Dua-dua na. Pare-pareho baga may investigation pa, no? Iyong mananggad, adi. May investigation sa Senado, iba man sa Kamara. Dua-dua. So sa Senado, magabat sa mga erestorya na di. Oo. May mga babaying involved pati. Iyo. Pangyari sa maabaka. May makuapo. May bakwapo. Ano na ito? Galawan. Naiko po. Maski sa ina sana may kontrobersiya. Pero, nagano si Kunyan, dududa si Ontiveros, Oo. na sa ibang testigo, pakawala. Yun o. Oo. Oo. Kaya magganong kita, maging alerto. Iyo. Aha. Iyo mananggad ah. Mhm. Okay, Okay. Kamara, pig-inot ang priority bills kan Marcos administration, mantang ang Senado daw, dahil para kakabanga lamang. Aha. May kansyaw, sa 57 ngaya, 53 na, 54 na ipasarmi. Kamu ngaya, dito pa sa... Pero mga aki, adi. Alright, PCO, Ah. siguro ang padagos na tabang sa mga paraumang apektado kan El Niño phenomenon sa nasyon. Oo. Sa mga mahilig magsakay sa aeroplano, may uminto. Pamasay sa aeroplano, nakatalaan na magita sa Marso, Nata. dahil man sa nakatalaan na upang umento kan fuel charge. Mga 185 karo sa domestic.
185? Ngayon, 185 pesos sa basta, domestic. mahalo na ngunya ng eroplano talaga. Tapos 500, 600 plus sa 5,000 na. Manila Ligaspi nga, 5,000 na di. Lalo kung madali ka nang mag-flight. O, lalo maghiribi ka. Ganun na kung di pwede pa ding agihon sa legislation na dapat fixed ang pamasahe. Dahil ma. Di pwede, ano? Dahil man ang presyo kang gasolina ba kumang-fix. Oo. Tamo, marotong nga, kung marogan sa mga boss, pagkarani na iba ang presyo. Oh. Okay, so BP, ang mga headlines nyo na pagkagat dyan ng PWS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orzat, Legazpi City. Basta radyo, APYC nyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines kan mga bareta ngunya na pagkaaga sa tuyang programa. Ano ba yan? Kung ano-ano naman na mga aberdaw. Ano na buton ta sa Pilipinas? Ano? Ano daw talaga ang tamang formula digdi? Ngani mga tugang na dahil kita masyadong nag-iiriwal. Ano? Ano marin na formula digdi? Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Go ahead, Tab. On the air ka po sa tuyang programa. Go ahead po sa later forecast. Ngunyan na daw. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast. Ngunyan na aldaw nin Martes. Dagos man nakaka-apekto sa eastern section kan sa tuyang nasyon kung saan kabalay na dyan ang Kabikulan. Ang easterlies o ini yung luros na hali sa dagat Pasipiko na kung saan ngunyan na maghapon ang Kabikulan nilalauhon man na generally marayan sa tuyang panahon. Alagad niya pa man ang tsansa nin mga isolated rain showers o thunderstorms o itong mga inaabot ang mga pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. May man nakabanirang gill warning sa anuman na baybayin dagat kang Kabikulan. Ang magiging kondisyon kang kadagatan nasa banayad sa kudsa moderato ang pag-alon. Ang temperatura niya na maghapon nilalauman po 23 hanggang 32 ang task ang Celsius. Ang saldang masirang alas 6 niya ninaga, masulno pa dyan alas 5:52 nin hapon. Ali po digdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. I-text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan tayo yan, mga tugang sa Morning Hirit. Makalipas lang kan segment na ini. Unang report ni Mel Jake Noyka. Paningit sa Morning Hirit. Kadagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Dagdag na kaaraman ngunyan pongaldaw sa DCGB. Yung mananggad birthday ngunyan ni Kuya Nemi mananggad. O sige, tauli nag-text si Jer na bailon. Mga dagdag na kaaraman ngunyan tabing pagkaaga. Aram daw nindo mga tugang kung arinda tabi, sisay an mas prone na mga tao sa pagiging broken-hearted. An prone da tabi sa pagiging broken-hearted, as in mas madaling makulugan, iyo da tabi an mga babayi. Dakol da tabing mga babayi ang nakaka-experience po nin kulog nin buot. Takadaklan da tabi mga tugang an mga babayi, an mga lalaki pinaglalansi an mga ini. Pero deko naman uyong ko, deko naman uyong ang istorya kini Junior.
Ito naman uyon ang istorya niya. Ang mga babae daw, mas dakol kaya ng mga lalaki, ang mga piguloko ang babae. Gari, uyon man ako kay ni. Mas dakol ng mga lalaki, ang pigluloko, ang babae. Pwede. Pero bako man gayod gabo, mas dakol man sana. Pero mga tugang, aram na nindo kung gurano kakulog din buot ang namamatian kung ang babae ang nangluloko. Pambihira da ang mangyari, pero databi mga tugang, mas malanit ang epekto kay ni. Naramdaman ko lamang sa discussion ni Dr. C o Phil C duman sa tuyang programa, mga tugang, na sabi niya tungkol sa broken heart, na ang mga babae mananggada prone mga tugang sa pagiging broken hearted. Itong pig-apod na broken heart syndrome. Itong pig-apod tabi na broken heart syndrome. Yan. Yan po mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Haber day, haber day, haber day, haber day. May text si Jerna Bailon sa kuya. Happy birthday nga kay Nems Flora. Majutin ko yan si Kuya Nems yun. Happy birthday. Ayun na. Pero sailing ko si Kuya Nems, mapadara ito ki Kwan, mapadara ito ki. Magsala, kung di siya makapadara ki merindalan ngunyan, mat-text naman ito. Pitado ka nga tabi dyan na hapon. Aram ko na pati ang sayang harong. Aram ko na pati ang sayang harong. Imbitado ka nga dyan na hapon. Are, Kuya Nems, happy birthday tabi sa imo ha. Ara mo baga Kuya Neman sa kuyang paborito, bihon man sana. Maski din ng ibos, basta bihon sana, sulbnan sa kuyang aldao. Iya po. Di ba? Arab, di ba? Good morning, tabi. Good morning, kung 60 per week ang pigtao sa vice, pera tabi ang pigtao sa gobernador. Iba man kayo ng analysis na paradangog tang ini. Di ba? Ay, matibayon man ini. You'll have many more days like this. Marayon ang logic kay ding texter ta. Uy, madam, pinaugma mo naman ako ngunya na aga. Kung sa vice nga 60 per week, susog sa alegasyon ni Nemo. Ay, bata aga. Ang mato ko kaya daaso, gusto mag-ala. Alat ko nakita kan mag-ala ni Zahar. Basta Mare na aga, sir, magkapitabi ki James, magtipon pirmi tubig, kaya pirmi ako atab. Mare na aga po prime water, mare na aga sa gabos ng mga taga-daraga. Stay safe, pirmi. Taramon ta daw. Kung kumusta man ang gadang kwan, ang ano yan, ang ano ini, ang sitwasyon sa Daragalbay, kung mag-atindir sa pigimbitaran ka na sanggunang bayan, pag dukot ka sa sarong politiko, lalo na impluwensya, sigurado dakul ang pakinabang na makukuha mo. Yan ang politika talaga sa Pinas. Dahil nauso ang mga marayon na politiko, tagigibuhon kang paagi para mawara ka, uyam sana. Di ba? Good morning, tabi sa mga taga-Buyo. Happy 18th birthday kay Adrian Pamplona from Auntie Iya. Madali lang, Mel Jake, ha? Day ka magiro dyan, ha? Happy birthday po kay Mirna Mirandilla Serrano ng Humapon City, Legazpi City. Also Alejandro Don Mirandilla Batalla ng Binanuahan East, Legazpi City. To both of you, happy returns of the day. All right, sige po, happy birthday. At saka good morning kay Jonas Rosal. Maray na aga po. All right, babe clip. Ilag mo sa inutan kan auto mo. Talaga. May taraw da sa kuyang babe clip. Sige po. Happy birthday kay Jem Marie Balyaran, youngest sister. Talaga. So youngest sister ni Jenny pala. Garos magayon ini na tuloy ni Jenny. Si Jem Marie Balyaran. Yan. J. Marie mga ngaran kan mga tugang ni J. Marie. Si Jenny Mateo. May diba? J. Marie. Yeah.
Ayos, sige, happy birthday. Happy birthday. Tabi, J. Maribalyaran, yan sa Santo Domingo Albay, sutugang ni Jenny. Good morning, Tabi, kay Cha Elena. Salamat, Tabi, sa masira mo na ibos. Yeah. Thank you, sa pinadara mo kang birthday ni. Di ka na magpadara po ngunyan, ta birthday man ni J. Marie. Saka na, sa next year naman ba ka magpadara, ha? I hope. Good morning, schedule brown out feeder for ngunyan 9 to 3 p.m. Pero ngunyan pa sa na nagpalsok aw dain na tatao ang alay ko magbasa ki oras. That will always. Dagit na si Noel na manalo. Yo, bro. Atabon migo. Okay. Good morning. Happy listening po sa Kuyang Tugang na si Kuya Maeng. Yo. Masugid mo pong taga-antabay. Alright. Happy, happy, Alright. happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday to you. Ilingon ta daw kung igwadig di sa tuyang Facebook live natin. Sa tuya tabi na mga nakatutok sa mga sa tuyang ibang platform. Mating na ay kadaksal batana 35 ng comment sini. Paano to mo po sini? Lads Bueno, Lori, okay na. Lads Bueno, abati po si Precious Tangway ng Sipi Darag Albay from Lads Bueno. Lydia Bisonia, good morning madam. Lisel Medalya, Duwang Aldaw, pinabulusan ngunyan baga ihi tabi sir. Henry Uyam sana Salbatana. Cesar Moran Jr. Dahil lamang tabi kinangyari sa tubig Sir Henry. Maluyahon mang giraray iyo bagade. Julius Ribamba, good morning po. Evangeline Liagas, Jocelyn Vargas, good morning. Homer Lola, Elisa Fajardo, good morning daw sa mga heriters. Julius Galicia, good morning kay Zach na amay maglaog sa Legazpi Science High School. Congrats, good luck sa palarong Bicol. Ay wow, the best ha. Uy, ang palarong Bicol baga gigibon sa Legazpi, di ba? Dili po sa Legazpi gigibon ang palarong Bicol tabi. Iyo. Sige, nakabid po dyan so Legazpi City government. Basta Morning, Henry M. Aramon tanawan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kay ba si Mel Jake Noika sa po na intern hali po sa Bicol University. Hello Mel, good morning. Come in. Good morning VP Henry Essen sa tuyang mga taga-antabay, maray na agasendo gabos. Nagtuloy po ng miyembro kan Sawangan Food Lane Association o ang mga paratinda sa Sawangan Park para sa sarong importanteng meeting alas 8 kasubanggi. Ini parte kan mas pinaigot na pag-implementar kan Task Force Kalinigan asing kaayusan na pinanginginota ni Task Force Head Andy Marbella. Sa pamayo kan presidente kan Sawangan Food Lane Association, Dennis Banania, sa indang pinag-oronan asin pinagdesisyonan na araliw na ang mga inactive vendor. Sinabi ni Banania na dakol naman ang nag-a-apply na makatinda sa nasabing lugar. Kaya napagkasunduan kang gabos na haliw ng mga inactive na paratinda asin mag-reblocking para magkaigwang espasyo ang gabos. Sa 70 tindahan, 5 ang nahali base sa napag-ururunan. Sinundan manini kay Borotohan para magkaigwanin bagong opisyales ang asosasyon. Pero napagkasunduan ninda nagibuong appointed ang bagong presidente. Apera kay ni pigplano naman kang asosasyon na magpintura sa nasabing lugar. Partikular na mga numerong nakasurat para mas patandaan kung saan pwedeng magpwesto ang mga paratinda. Asin pinag-urorona na magibusing ganing bagong rules and regulation para mas maging maayos pa ang Sawangan Food Park. Live sa mobile. Mel, saan iyan mga stalls na andyan sa Sawangan? So nasa gilid baga VP tabi kang space duman na dakulunan ng mga tindahan. Duman iyan sa kwan. Arinan, so na bako man duman sa may mga awot. Bako man po. So duman sa may open field baga VP. Iyo. So gari mga sumaga po. So binurog takan ki supig ano yan pud kaangari pig basta deng awot ito, magapo ito eh. Opo, so mga graban sa ibabaw, graba. Graba di ba?
Opo, sa may graba. Yan, duman pala. No? Pero ka sa stalls? 70 po, VP. 70. Binawasan kilima. Opo. Maging 67, 65 na sana. Yes, VP. Okay. O di, at least ay gusin na lamang kay asosasyon dyan sa lugar naan. Okay, sige. Yan po, VP. Live sa mobile kay Bahan si Kuya Boy Mata, ini si Meljic Noika, intern hali sa Bico University para sa DCGB. Sige, mag-ikot-ikot ka mo dyan ni Kuya Boy. Habang intern ka, si Kuya Boy ngunang para papansit. Ikot-ikot ka mo dyan sa sentro. Taba ka may masabat lamang ka mo dyan na pangyayari. Yan sa sentro kan Legazpi. Alright. Good morning, tabi sa mga taga-resettlement site. Mga teachers tabi sa Bangkiruhan Resettlement Site. Good morning. Ang lalaki. Yeah. Di inuumaga. Mabuhay po kamo dyan. Good morning, tabi. Aha, sa Saimo, Henry M. Good morning, pa-shoutout po sa mga padjakers. Padjakers. Padjakers Tabines. It's me, Bracadyo. Yan. Okay. Sige. Libat ko palan, baka may nagkuli atap tato ako maanos mga 6:30. Baka turog pa man sa. Pero sa mga magurang na nagdadangugon yan, kami tabi naghahanap kami ki ano yan, kidagdag na mga field reporters. Kaypan mo tabi kiduwa, ano? Kaypan mo tabi kiduwa, ano? Na field reporters, ano? Lalaki o babayi, no? Tabi na i-assign mo dyan sa Daragalbay o da sa ibab dyan po sa Albay District, ano? Yan tabi ang mga need mingon yan. Kaypan mo tabi kiduwa na field reporters, ano? Graduate tabi ki any courses, or graduate po kamo ki communication course. Importante yan. Mas may advantage na ta. Ang pagtuturo madali na sana kumpara tabi duman sa kwan, para duman sa mga ano ini, sa mga iba. Pero mas kung willing to train, mas okay man po. Walang problema, ha? Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Good morning, VP. Good morning. Aha. Para ang tabay. Yes. Sa dagdag pa niya tong Bareta, hindi sa Bicol Region, wala pa kinagbalo na mag-withdraw kan sa iyang pirma para sa People's Initiative. Alagad kong pirmado, VP, igwa na ki persona na nag-inquire kung paano ang nagiging proseso para bawion niya ang sa iyang signature. Sisi man mabidro ka na mapagalon. Ang sabi ba ganin? So pagpapirma, ginaramit so ibang mga yaon sa barangay. Oo. Tapos so pag-withdraw mo, madumang ka sa Comelec. Saan mga para tataga kaan? Di ba? Oo. Alagad dito sa Bicol, kumpirmado ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na igwa na kinag-inquire. Nag-inquire. Kung paano. Sabi Oh. ni Chairman Garcia ang tugon, kung gaano kapasil na sinda nakapagpirma, dapat siri man kuta na kaitaw. Kakapasil? Kung paano sinda makapag-withdraw. Hindi si Sen matrabaho ka ito sa barangay. Yan ang magiging proseso kaya, Bipe. Hindi naman mga sa barangay ito. Iyo baga. Ano ka ito kapasil sa pagpirma? May nagilibot pa nga sa barangay. Yan may nag-iikot pa nga Sarabay pa sa mga ibang barangay official. Correct. So iba di ba? Mga sa barita ta. Pero kung mabawi ka, ma-withdraw ka, Bipe, available siguro kay Comelec Chairman Garcia ining mga withdrawal sheet sa indang mga local offices kan na Comelec sa manlain-lain na munisipyo. Anytime, pwede kang magpatuwang kung paano ka makakapag-withdraw kan sa imong pinirmahan. Maduman ka sa opisina kan na local Comelec, tinda naman ang bahalang mag-assistir
Tama. Tangani nang makapagbawi ka kan sa imong pirma. Igwa duman kipilian dipi kung mabawion mo iyo. Sa last part, igwa duman niya kiporsyon na mataw kakirason. Pero siguro si Chairman Garcia, optional iyan. Dahil man tigo obliga na magtao kakirason kung gusto mong bawion an sa imong pirma. Alaga, pinugtak sa na yan dipi. Tangani nang para duman sa mga personal na gustong magpaliwanag. Okay. Pero kung abo mo man, bawa ka naman magsurat. Nya paano ito? Iuli man ninda sa kuan? Ibabalik man. Ibabalik so. Ayun na nga. Awin na. O sige, karaw man sa na ito. Pero seryoso, ang COMELEC, ako, kumbinsido ako sa COMELEC, tasinda, willing na mag-assist sa mga tao, mga aruga na bagay. Buda, may smiling mong kay sa dinda, pag-abot sa tunay na serbisyo publiko. Yan, okay. Kaya sumabawi kan perma kung gusto. Pag duman sa mga local offices kan COMELEC, ay ki person ang ma-assist niya. Yes, okay. Yes. Nagdi sa Bicol, wala pa bipe, pero ko nag-inquire, ano ba pa silang nag-withdraw, doon pa sila da sa Antique. Antique? May nag-withdraw? Doon pa silang igwa. So far, wala nang iba. Okay. Okay? Yan tabi bipe, dagdag pang informasyon, boy sa mobil. Thank you, Joshua sa report. Ang mga balita, susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue,
Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. K2D Christopher ko. ang idol ko. Christopher ko. Subuktan na serbisyong ko. Ang idol ko sa segundo distrito. Tito ko. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Police Colonel Julius Cobos Año-Nuevo formal lang nagtuko sa pwesto bilang Provincial Director kan Albay Police Provincial Office. COMELEC Chairman George Erwin Garcia ipinarumdum sa publiko ang importansya kan pagpaparehistro para sa eleksyon sa masunod na taon. Sa lado nasyonal, 100 pesos na wage hike sa private sector. Pasado na sa Senado sa katulo asin pinal na pagbasa. Charter reform kan Senado kinopya kan Kamara de Representantes. Nagkaperang senador itinuro ang Kamara na nasa likod kan baretang pagpapatalsik kay Senate President Zubiri. Sa ibang nasyon, International Court of Justice binuksan na ang pagdangog may kinaraman sa pag-okupar kang Israel sa teritoryo kan Palestine. Business News, gobyerno pigplano na ang mga lakdang para mapababa ang presyonin mga barakalon. Health News, pagiging siloso pwedeng mabulong sigon sa mga eksperto. Detalyes, mga tugang kan sa tuyang mga bareta ngunyan sa lado lokal, sarong normal asin tradisyonal na pagbabago. Asin pamayo nin sarong opisina ang pagsalida ni Police Colonel Julius Año-Nuevo bilang officer in charge kan Albay Police Provincial Office kay dating Police Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Inan sinabi ni Police Regional Office 5 Police Brigadier General Andre Dizon kasabay kan ginibong turnover kasuhapon sa Albay PPO kung sa iyang sinabi na partikan
tayang sendang trabaho na madestino sa malinlain na unit kang kapulisan sa Pilipinas. Inagyat ni Dizon ang mga bagong pamayo kan albay PPO na mas pakusugon pa ang presensya sa malalain na parte kang probinsya sa pagi kan pag-reach out sa komunidad asin ang pagmantiner kan seguridad sa albay. Mantang pinasalamatan man ni Dizon si dating Provincial Director Cunanan sa mga signifikanteng akomplismento kaini sa mga nakalis na taon. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Police Colonel Cunanan, pinasalamatan kaini ang mga albayano sa kooperasyon asin mga lokal na opisyal para man suporta sa iya asin sa bilog na Albay Police Provincial Office. Siniguro ni Police Colonel Cunanan na sa pag-asumir niya sa pwesto bilang pamayo kan Albay Police Provincial Office, tatawanan nindaan prioridad ang peace and order sa probinsya para man sa kaligtasan kan mga albayano. Pinasalamatan ni Albay Police Provincial Office o pinasalamatan kan dating Albay Police Provincial Office ang dating hepe kaini na si Police Colonel Cunanan sa akomplismento na dara sa probinsya bilang pagsiguro kan pasi orden sa palibot. Sa Facebook post kan komandansya sa laog kan administrasyon ni Cunanan, naging second sa unit performance evaluation rating ang probinsya, mantang may 92.17%, 414 ang naarestar ng mga persona, mantang uminabot sa 19.3 million pesos ang kabilugan na na-recovered na items kan illegal na droga. Uminabot man sa 38.5 milyon ang total na kantidad na nakolekta sa penalidad, hali sa 29,212 na nakapagbayad matapos magbayular sa leyes. Base sa datos, nasa 34,302 ang total na bilang kan mga personang nagbayular sa lokal na ordinansa kan probinsya. Sa ibong nanado, labi-labi man ang pasasalamat ni Cunanan sa mga albayano sa suporta asin tiwala ni Teno sa iya sa panahon kan sa iyang administrasyon. Dagdag na bareta mga tugang sa lado lokal, kaiba po ang report ni Jimmy Nasalita. O minulok lang si Gobernador Atty. Grex Lagman sa hapot kon by 2025. To Gobernador ang target niyang pwestong aspiraron. Basado sa Gobernador, bahala na ang mga tao mag-assess sa mga pinagigibo niyang trabaho lakdang para sa probinsya ni Albay. Too early para mag-deklarar. Susog sa Gobernador para sabihon kung ano ang sayang dadalaganan na posisyon alagad ang linaw kan gobernador ang gusto niya na pagserbihan mga albayanos. Ako, Gobernador, it's too early pero palagay ko po kayo para mag-assess sa mga ginagawa po natin at present. We're trying to reach out sa lahat po dito sa albay ng mga barangays, especially on the ground. We're being very active. It's a show po na talagang gusto ko lang po talagang magtrabaho para sa albayano. Pero let's cross the bridge when we get there, tabi. Okay. Gobernador Atty. Grex Lagman, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipinaromdom ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa publiko ang importansya kan pagpaparehistro bilang saro sa indang mga responsibilidad na makapagpartisipar sa national and local elections sa masunod na taon. Kasuhapon, pinunan ang 2 aldaw na kugos para sa mga botante, Special Satellite and Register Anywhere Project o SARAP kan COMELEC sa Bicol University College of Engineering Gymnasium. Sinabi ni Garcia na diretso kan publiko na makapamili din mga sunod na leaders sa sendang lugar at sinasyon kung kaya dapat aprobitsara ng atam na pagpaparehistro. Ang kugos para sa mga botante bukas bako sa nasa estudyante kan Bicol University kundi magin sa publiko kung saan pwede digding magparehistro ang sisay man na personang kwalipikado ng edad. Magpakorek ng entries, magpalipat ng rehistro at sinibapa. Ang aktibidad gigibon sagkod sa Pebrero 20, 2024 sa BU East Campus, Boseng Gymnasium. Mismong si COMELEC Chairman Garcia ang nanginot sa pagbubukas kan aktibidad kay Bansinda Albay Governor Grex Lagman, BU President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres, COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Balesa,
COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Maria Aurea Bunaw asin mga estudyantes kan Universidad. Dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas. Posibleng o kaya Albay, posibleng ipairarom sa COMELEC control sa masunod na 2025 elections. Report kay Al Armario. May humor na posibleng isairarom sa COMELEC control ang Albay sa 2025 local and national election. Yan ang nagbutuak kasungapon sa pagtugaw kan bagong provincial director kan PNP Albay na si Police Colonel Julius Anyon Revo. Dahil sa sobrang init kan politika sa Albay, mas nagiging alerto ang PNP maging ang COMELEC sa ruini kan tigtututukan. Panunutaran 2022, pinababa sa pwesto si dating Gobernador Noel Rosal. Sinalidahan ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Ngunyan, si Lagman may pigampang man na kaso sa ombudsman. Matunog man ang pangaran ni Congressman Joey Salceda na mabalik pagka-gobernador sa 2025 eleksyon. May pigalat pang development sa Supreme Court na posibleng may iba pang tumukaw na gobernador. Sa init na inikan politika sa Albay, may mga humors na posibleng ipasairaron ini sa COMELEC PNP control sa 2025 election. Alarmario, DCGB. 34 mga parasira sa kaininduang bangkaang nadakop kan Philippine Coast Guard Station sa Masbate. Nagkakaigwan ng illegal na pagsisira sa kadagatan na sakop kan Montreal, Ticao Island, Masbate, kanekalis na daw. Sigon ini sa Coast Guard District Bicol kung sa naging katuwang nindaan mga personahes kan BFAR matapos magkondukta din seaborne patrol sa nasabing kadagatan. Ang nasabing mga parasira magakampang sa kasong pagbayolar sa Republic Act 8550 o ang Philippine Fisheries Code of 1998. Mantang ang mga nadakop na bangka pig impound na muna para sa magkanigong dokumentasyon para sa pagsangat ng kaso kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, kasabay si Joshua Bino. Dahil kami namomroblema digdi sa Bicol Region. Ini mensahe ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Katakod kan pag-umaw kaini sa COMELEC Bicol. Sa pagsabing kun igwaman nin kumbaga most awarded as in most recognized office. Iyon na ang Bicol Region. Sigun kay Garcia, pag-abot sa pagkondusir ng eleksyon, wala sindanin masyadong kontrol as in supervision. Naipig tatao sa rehiyon sa pagsabing kayang-kaya na as in aram na kan rehiyon ang dapat nagibuhon. Atakod kay ni, pinasalamatan ni Garcia si Regional Election Director Attorney Jane Valesa, kasabay man ang mga Provincial Election Supervisor, siring man gabos na mga empleados, sundo sa mga casual employees, kan COMELEC digdi sa Bicol Region. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Nagkakausa daw ninhelang sa tawo ang pabago-bagong klima o kamugtakan kampanahon. Sa programang Usapang Pamilya, sinabi ni Dr. Chris Gianan ng natural na depensa para makalikay sa helang iyon pagkaunin masustansya. May magkakanigong ehersisyo asin pahingalo asin kontrol sa stress. Sinabi ni Gianan na ang luwas kan sarong tawo o ang lawas kan sarong tawo may tamang kondisyon sa tamang oras o panahon. Alagad kapag nag-iba ang temperatura, bako marikas na makasabay sa pagbabago ang lawas. Dadag pa niya na ang pagbago kang panahon nagkakausama nin manlilain na klase nin virus asin pwedeng magkausa nin trangkaso, sipon asin iba pang hilang sa sarong persona. Pag-crear nin Information Communications Technology Office sa Banuan Cantiwi, pinagkontra ni Mayor Villanueva. Report kay Joe Marbier. Bigvito ni Mayor Jaime Villanueva kan Banuan Cantiwi ang municipal ordinance na nagkikrear nin Information and Communication Technology Office na ipinasarkan Sanggunian Bayan. Sa iyang pahayag o veto letter, sinabi ni Mayor Villanueva na
dai pa pwede na gibuon o kirarang opisinang ini dahil ang dakul pang mga mandatory office ang dapat na ikrear o bilugon kan lokal na gobyerno kan Tiwi sa iyang sinabi na mas dapat na inuton o antes ang Information and Communication Office dapat na inuton muna ang Municipal Cooperative Development Office, Municipal Person with Disability Affairs Office, Municipal Public Employment Service Office o PESO, Senior Citizens Affairs Office, Tourism Office, as in Youth Development Office. Ang mga ini susug sa alkalde, iyo ang pinagmamandato kang lay na dapat na makrear muna kung kaya mas ini ang dapat daang tawan muna ng atensyon na mabilog kan lokal na gobyerno kan Tiwi antes ang ibang mga opisina. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Iba pang mga bareta po magbabalik. Makalipas lang kan mga patalastas. 20. Makalipas ang alas 6 nin morning. GB News Express. GB News Express. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Walang patid at parang nakakaloko. Linggo-linggong may nananalo sa loto. Lone Betor, sana all. Walang hiya. Buong bansa ngayon ang nagtatanong kung bakit tila hindi mahuli ang mga smugglers ng bigas. Mga tunay na pahirap sa masang Pilipino. Walang awa. Tila niloko ang taong bayan. Pinangakuan ng ayuda kapag ng pirma at pirma para sa ambisyon ng iilan. Walang pake? Senator Amy Marcos po. Walang balitan sa mga walang puso. Camille Pratsiambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. ABP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABP Catering Services. AVP Catering Services
is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, mga baretang unyan sa Lado Nacional, inaprubaran po sa Senado ang sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang sarong propwestong ley na nagdadagdag din 100 pesos sa daily minimum wage kan mga empleyado sa pribadong sektor. 22 na senador ang nagpabor sa Senate Bill 2434 o an act providing for 100 pesos daily minimum wage increase for employees and workers. Sigon kay Senador Jingo Estrada, Chairman kan Senate Committee on Labor, ang pag-aprobar kan Senate Bill 2534 pagsimbag sa pangangaipo kan mga obrero sa taho kan nag-iitaas na kantidad kan pamumuhay asin presyo kan mga pangenot na barakalon. Sirarom kan propestong ini gabos na minimum wage earners sa pribadong sektor sa bilog na nasyon na sa agricultural man o non-agricultural sector sakop kan sang gatos na aldawan na dagdag na sweldo. Ang ultimong legislated wage hike na ipinautob sa nasyon kang 1989 sa kusog kang Republic Act 6727 o ang Wage Rationalization Act na nagsasabi na ang mga sweldo itatalaan sa regional na basihan kang Regional Wage Board. Yan sa sinabi man ni Senador Grace po na maski basihan kang Regional Wage Board, may signifikante ang pagitaas ng minimum wage poon kay ito. Naglalapigot pa man giraray ang mga Pilipino dahil sa padago sa pagitaas kan presyo nin mga barakalon. Ikinaugmama ni Assistant Minority Leader Risa Hontiveros ang pagpasar kan Senado sa 100 pesos na wage increase para sa mga obrero sa pribadong sektor. Sinabi niyang dakulang tabang ini sa mga obrero para sa pagipaglaban ninda para mabuhay ang kantidad kan minimum wage. Pero harayo pa man giraray ini sa pigmamaot na living wage para sa sarong disenteng pamumuhay kan mga obrero kan sa indang pamilya. Nagsumiter po nin resolusyon ang mga lider kan Kamara de Representantes na kinupya sa resolusyon na pigtutukar kan Senado tanganing madagos ang pigsusulong na pag-amyendar sa 1987 Constitution. Sa laog kan resolution of both houses number 7 ng author iusin the House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr., Deputy Speaker of kan Quezon City sa paagi ni kan Quezon Province Representative Suarez asin House Majority Leader asin Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe kapareho ng gad kan resolution of both houses kan Senado. Kamabutan kang resolution na amyendara ng economic provisions na makukuha sa Article 7, Article 14 asin Article 16 kan Konstitusyon. Sinabi niya ang posisyon kan administrasyon sa pagkondusir ng reforma sa konstitusyon na kasentro sana sa economic matters para mas mapakusog ang satuyang ekonomiya. Ipinunto ni Gonzales na sina Presidente Ferdinand Marcos Jr., House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Senate President Juan Miguel Zubiri pare-parehong nagtutubod na dapat amyendara ng economic provisions kan satuya na konstitusyon.
saro sa mga opsyon kan Kamara de Representantes ang pagpapaapod ng Committee on the Whole para matukar ninmarhay ang resolusyon na nagpig-apod na Constituent Assembly o CONAS para amyendaran ang 1987 Constitution. Inan sinabi ni House Majority Leader sin Zamboanga Representative Manuel Jose Dalipe matapos isumiter ang resolution of both houses number 7 kasuhapon. Sinabi ni National Unity Party President asin Camarines Sur Representative El Rey Villapuerte naloy ng pigtutukar kan House Committee on Constitutional Amendments na pinamamayuhan ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang propestong amyendaran ang konstitusyon. Sinabi ni Villapuerte na tatrato kan Kamara ang propestong charter reform na may paghihidali base sa due process dahil kay puan talaga nagibuhon ini. Sinabi ni Deputy Speaker in Quezon Representative David Suarez na dapat isaalang-alang ang window of opportunity para maipasar ang propuesto. Dakula ang duda ka nagkapirang mga senador ng Kamara ang nasa likod kan naglalakop na baretang papatalsikon si Senate President Juan Miguel Zubiri sa iyang pwesto dahilan kan bigusulong na pag-amyenda sa konstitusyon. Sigon kay Zubiri, siya nagserbi sa kagustuhan kan sa iyang nagkapirang pagiribang senador. Asin pigataong kwenta na niya sa wisdom kan mga kapwa niya senador ang mayoriya sa iyang liderato. Nagtutubod si Zubiri na may mga concerted effort o paghiro para rauton ng padagos ang Senado. Asin sa katunayan, kanakaaging simana pa niya na rama na naglataw ang baretang kodeta kontra sa iya. Sinabi man ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na maski habo niyang mag-speculate aram naman kung sa'y naghahali ang mga hirit asin ang siring nabirada pati na ang posisyon kan sendang Senate President. Iintrigahon pa para mabanga sana ang institusyon. Mientras na itinuro man ni Senador J.B. Ejercito ang Kamara na iyo ang pighalian kan House plat kontra kay Zubiri dahil igwa ini o igwang dai pinagkasunduan ang duwang mga sangakang kongreso asin dahil ibang kamabutan ng isyo kundi bangaon asin daugon ang Senado. Kumpiyansa ang Department of Transportation na magpadaranin dakulang revenue sa gobyerno o magdadaranin dakulang revenue sa gobyerno ang nakatalaan na modernisasyon sa Ninoy Aquino International Airport. Sigon sa ahensya, posibleng pumakol sa 900 billion pesos ang makukolekta kan gobyerno matapos masilyuhan ang concession agreement para sa nasabing aeroperto. Magigiramdoman na pig-award sa sarong bistadong kumpanya ang kontrata para dagos ng ma-modernize ang panginot na aeroperto kang nasyon. Sinabi pa kan DOTR na ang 25 anyos na kontrata na ini sa manggaganang concessionaire magdadaranin 36 billion pesos na revenue kada taon. Ini man ang pigalaoman na magagamit sa iba pang social as in infrastructure projects para digdig. Inot ng isa na publiko kan DOTR kan sarong simana na ang ganang consortium sa kontrata nasa lindog ini kan private o public-private partnership program. Ang kalkulasyon na ini mas dakula man na 23.3 bilyon ang nairimit na kan presenting concessionaire sa Manila International Airport Authority. Ang numero na ini poon pa kang taon 2000 Gs sagkod 2023 kapareho ini kan maabot sa 1.78 billion pesos kada taon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Ipinahiling na po kan Philippine Postal Corporation of PhilPost ang centenarian personalized stamp asin commemorative cover kan dating Senate President asin ngunyan Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa selebrasyon kan ikasanggatos na kumpleanyo kan Pebrero 14 sa Malacañang. Kasabay kan pagmidbid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Enrile para sa iyang kontribusyon sa nasyon sa iyang pagserbis sa gobyerno. Pigpresentar man ni Postmaster General Luis Carlos ang stamp asin commemorative cover. Sigon kay Carlos na ang mabuhay nin sanggatos na taon sarong pinakadakulang achievement sa buhay asin milestone na dapat iselebrar. Asin mina saludos sinda kay Juan Ponce Enrile na ang political career
na mayagpag din sobra sa 6 na dekada. Sigon pa kay Carlos, dadag pa niya na collective wisdom as in experience ni Enrile sarong inspirasyon para sa gabos. Nakabase man sa Republic Act 1025 o ang Centenarian Act of 2016 ang magtaon in honra kay Enrile sa paagikan personalized stamp as in commemorative cover. Ini ang pagmidbid as in nagtataonin kadagdagan na benepisyo sa pribilehiyo sa Filipino centenarians. Sigon sa PhilPost, nagkukoordinar na sinda sa mga local government units para maisabay sa sendang programa ang pagpapaluwas ng personalized centenarian stamps. Parte ni kang Corporate Social Responsibility o CSR kan Postal Agency sa pagbidbid sa mga Pilipinong centenarians ka nasyon, sigon kay Carlos. Alas 6:33 oras, mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. GB News Express. News Express. GB News Express. Batang San Miguel, ilabas! Magkwentuhan tayo. Minit na, ilabas mo. Makikinig ako. Minit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Minit na, ilabas mo. Ang San Miguel kay Vincent, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, binuksan na po kang korte kang United Nations ang pagdangog sa legalidad kan pag-okupar kang Israel sa teritoryo kan Palestine na nasa ika-50 taon na ngunyan. Maduranin anom na aldaw ang gigibuho na pagdangog kang International Court of Justice may kinaraman sa pag-okupar kang Israel sa West Bank, Gaza as in East Jerusalem poon kang 1967. Ang kasong ini separado pa sa isinangat kang South Africa may kinaraman sa pigasabing pigigibong genocide kang Israel sa Palestine. Pwedeng umabot ininin sarong bulan bago magkaigwan desisyon ng korte. Sigon sa mga eksperto, bako ini legally binding pero pwede ining makaapekto sa international jurisprudence, international aid as in public opinion sa Israel. Inan ikaduhang beses na naghagad nin advisory opinion ang United Nations. Sa World Court, may kinaraman sa isyo kang teritoryo sa pagultanan kang Israel as in Palestine. Kang Hulyo 2004, sinabi kang korte na suhay sa international law ang separation wall kang Israel sa West Bank. A pesar ka ini, mantiniduman girara ini sagkod ngunyan. Business News. Business News. Naghiro na ang gobyerno para po mapababa
ang presyo kan mga barakalon, partikular na ang bagas, asin masiguro ang food security sa nasyon. Inang kasimbagan ni National Economic and Development Authority, our Secretary Arsenio Balisacan sa survey kan Octa Research na 75% kan mga Pilipino bako kontentado sa pagigibo kan gobyerno para masimbagan ang problema sa inflation. Sigon kay Balisacan, aram ninda na mas magabat ang epekto kan inflation sa kada ordinaryong namamanuan. Kaya pig-ariglar kan gobyerno ang mga polisiya para masiguro ang food security asin makakrear ang gobyerno nindakol na trabaho. Pigihidali na kan Marcos administration ang lakdang para marimedyohan ang pagitaas kan mga panginot na barakalon sa pagikan pagpalaog nin mga investors asin human capital para maitaas ang income asin purchasing power kan Pilipino. Sigun pa kay Balisacan na maski may problema ang inflation lalo na kan taon 2023, nagluyan na iningon yan na primerong bulan kan taon nin 2.8%. Pinakahababa na record kan Oktubre 2020 asin naggalaom na magpapadagos na iningon yan na taon. Aramon ta daw mga tugang an istorya may kinaraman sa pwede pala na bulungon ang pagiging seloso sigon sa mga eksperto. Nagbulong pala ng pagiging seloso. Ano? Amon ta daw ang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Anselos, normal as in healthy yan sa sarong relasyon. Alagad ko na ni pabebe lang o bakyon sana. Sigun sa pag-aadal, kung nagkapirang psychologist and relationship experts na natural din sa mga kababaihan, as in kaiba na naman rin ang mga boys of course dahil pareho sa nakita. Ika nga, we feel the same way at certain levels. Pero, araw kan anuman na bagay, anselos kapag nasubrahan, maraot. Bago sa sa indong pag-ibanan, kundi maging sa tuyang pagkatawo. Kaya abiso, ka mga eksperto na sunod doon, ang mga paagi na sa kuyang sasabihon para mabulong ang selos bago ini maging grabe. Number 5, babayaan mong makamati, kanin selos. Tiring kan sinabi ko kasubago, normal ang pagselos, pabayaan mong mamatihan kan sa imong namumutan na nagsiselos ka. Tandaan mo, bago kang gapo o pungo para dahil makamati ng selos. Asin may kaluyahan ang mas kinasihisay ang pag-ako sa sadiri na nagsiselos ka, saro na yan na pagpuon sa pagbulong kan sa imong namamatayan. Number 4, aramon mo ang pigalian nga sa imong pagsiselos. Abutan mo ang sadiri kung nata ka nagsiselos. Duman mo maaraman kung sa inagugat ang gabos. Ayan. Number 3, ampangon mo sa imong pigtatakutan ang katotohanan. Dahil igwa kang insecurities, takot kita na ampangon ang katotohanan na ini. Takot kitang maging daylan ini para hanapon kan sa tuyang partner sa iba, asin bayaan kitang luhaan. Dahil digdi, nagpupuon ka ng mag-isip ning kung ano-ano, kada bes na harayo sa imong pagilingan sa imong partner, maski pa sa totoo sana, wala man siyang pagigibong maraot. Number 2, ang gabos na agi sa marahay na pag-ururon. Sit down and talk, gabos maariglar, kunagiyon sa masinsinan at sin malumanay na pag-ururon. Pabayaan na madangog ang gusto nindong sabiyon sa lambang saro. And number 1, pakarayon ang dapat na pakarayon sa sadiri. Dahil ka makakamati ng selos kung igwa kang confidence sa imong mga kakayahan asing katangian. Paliwanag ang mga eksperto na talagang difícil ma-overcome ang jealousy, pero kahit puhan pag-agihan ang prosesong ini para makontrol ang sa imong sadiri asin mas maging makusog ang sa inyong tiwala sa lambang saro. Aha! Health News from Newsbase, Mardela. Dahil niyo ba? Gariyo man ang ganano. Tama ito. Alright, mga tugang iyampuan may istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Mientras tanto, alamin natin, aramon tapuan kamugtakan kampanahon. Kaya ba po si Ariel Samudyo, hali po sa Pag-asa. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw nin Martes. Dagos man nakaka-apekto sa eastern section kan sa tuyang nasyon kung saan kabalay na dyan ang Kabikulan, ang easterlies o ini yung luros na hali sa dagat Pasipiko na kung saan ngunyan na maghapon ang Kabikulan nilalauhon man na generally marayan sa tuyang panahon alagad yan pa man ang tsansa ng mga isolated rain showers o thunderstorms o itong mga inaabot ang mga pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. May man nakabanirang gilwarning sa anuman na baybayin dagat kang Kabikulan. Ang magiging kondisyon kang kadagatan nasa banayad sa sa moderato ang pag-alon.
Ang temperatura ngayon na maggapo nila Lauman, 23 hanggang 32 ang taskang Celsius. Ang saldang masirang alas 6 ngunyan din aga, masulno pa dyan alas 5:52 din hapon. Alipo din sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan po mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta. Sinurat po sa News Base kan DCGB sa panginginot ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran as in Angel Mustasa, Siringman. Ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Baretang kulalapnit. Happy birthday po, Kuya Nemi Flora. Kuya Nems, happy day, happy day, happy day. Salamat, tabi. Ano, Junior? Kuya Nemi, happy birthday. Pero na si Kuya Nemi ngunyan. Matos ako si Kuya Nemi, ano? Kaya nga na Kuya. Matos ako siya, di. Kaya na para otlo. Pero hindi mabot sa pansit kon ano ini kon mato siya. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, mga tugang sa morning hearing. Saro na tabing ilihidong opisyal sa sarong lokal na gobyerno. Dakop ni Mrs. Kasakay-sakay sa auto ang sarong staff sa munisipyo. Ako nang gadabo na nga magparasabay-sabay sa auto nang maskisisay. Nang gadabo na nga magparapasakay-sakay dyan, Kuya Nemi. Tapaminsan baga,
Maski bako mo man sa karelasyon, pwede kang masarahutan. Bako yun, John? Bako mo man sa karelasyon, masasarahutan ka pag bubinaba dyan sa auto mo. Maski, sisang pa sa kapag bubinaba na sa auto mo ng gan, ay, may kaibang ngaya sa auto. Sisa daw ngaya ito. Siguro ngaya, bata ngaya ito. Arog kita ka ang ka-judgmental. Galing nga mayugot ka. Adi, bako yung tabi, Dr. Chris. Good morning, tabi. Bako yung, araw ka na ng mga tama. Ngaya, may pinasakay ka sa auto. Pagbaba, ngaya, nailing ka mo nagbaba sa auto. Iba ang interpretasyon si mo. Di ba? Ay, wow, ngaya, may kairiba. Siguro, alas 5:30 ngayon, binababa nga. Ano, siguro ngaya, bata ngaya ito niya. Pero mga tugang, kung totoong may relasyon, iyan po sala. Di ba? Iyan po sala. Di po pwede kita kayan. Di po pwede ka mo kayan. Kapag may agum na, nakikilabot pa kita sa iba. Dapat so agum na sanaan sa tuyang pakilabutan. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Bakong iyo, kung may agum na, so agum na. Dahil na magpaparaanap ki iba. Kung may agum ka na, dahil ka magparapasakay ki ibang babae dyan sa auto mo. Dadyan nagupuon yan. May matex naman kaya. Joshua, oha. Pamidbid, permisa ng pinsan. Ano? Ang pamidbid, permisa ng pinsan. Maski nga ni pinsan mo, maski nga ni tugang mo, parientes mo, o ano, pag may buminaba dyan sa utong, ibang lingsi mo. Unless na talagang midbid ka na, ay, sutugang nga itong kay Riba. Di ba? Pero kung may buminaba talaga niya, nagarin medyo malain na ngaya, ibang pupormahon baga, di? Buda nga aki-aki pa. Nagkaway-kaway pa. Buda nga paminsan nga, garing nga, pagabadugan nga sweet nga kamong duwa. Iba talaga ang iling. Automatic na. Nahusgan talaga. Nahusgan talaga. Kaya kami ni Pading Chris nagyanan ta. Wala kami kan tabi kuan, wala kami kan. Bawal makisakay ay makisise sa auto. Apera sa agumi. Itong tukawan ito sa kataning para sa agumi ito talaga. Sa likod. Sa likod. Sa likod, itong bako. Sabi, text na kuya na sarawayo na. May nag-text na kuyang amigo ko, garo si. Basta, kung bako ngaya tintin nga sa ampangan, pipat higda nga sa likod. Itago na sa pangalan na Noel. Ano nangyari dyan kay Busing, ilihidong opisyal? Tisay daw inay. Ilihidong opisyal. Insarong LGU. Dakop kan agom. Kasakay-sakay sa auto. So sarong stop sa munisipyo. Iyo nga nang pigsasabi tabaya. Nata magpaparapasabayon mo andyan. Na. Dududahang ka talaga. Na. Ako nga ni, maski intern, di ako nagpasakay sa auto. Dapat di pa tricycle. Mag-tricycle ka, tanong bang kita mag-tricycle? Awinda. Maluya. Maluya? Di akong bensido. Pinasupgan si opisyal. Wala ka ngayang kakontintuhan sa buhay. Sa kadakulan nin babae. Madinurat ka pa ngaya sa yaon pa sa haranay. Iyo nga ni, mailing talaga. Mailing mo na. Reparo naman na. Di ba? Di kaan. Sabi yun, ang sala-sala. Deka yan. Okay. Tigon sa kulalapit. Manara ka man lugod ngaya. Iyan ngaya ang tawo na makuha kung balda-balda. Ano ngaya ang huna mo sa mga babaye? T-shirt? Nata. Igwaki pang harong, igwaki pang opisina. May pangurual daw. May pangurual daw pala na eh. Pangharong? Pangharong, pang-opisina. Gapakipangkuan, pang-party. Gari salaman na araw kan laban. Talaga? Okay. Kampantiyon kaya si Paday.
Aha. Hauna mo ngaya, kung warang agom. Si sundo sa nadakay ni si Baby Girl kunsain. Aha. Pipick up sana kunsay nagilid din tinampo. Oo. Nya day aram ni Paday. Oo. Nababantayan na palan kan agom. Oo. Kan suminakay si Baby Girl. Confirm. Oo. Dakop sa akto nin pagtataksil. Wala toong tamuyaw ang sinapar kan duwang inay. Dapat kaya, so, bakit ako nandito? Sino ako? Sino ako? Bakit ka nandito? Bakit na sasakyan ko? Bakit ka nandiyan sa sasakyan ko? Paano ka nakapasok dito? Ay, nako. Nasupganin marhay si opisyal. Oh. Nakalakop sa bilog na banwaan ang istorya na si opisyal palan ngaya, lalaking higad, sabikan ko lalapnit, magatol na makagirabo. Iyo man ang ganano. Iyo man ang ganano. Ingat. Ingat lang kita. Ay, kamo. Amin na. Ang katultuli naman na parait naman na yan. Nata daw yan, bako pera de los obos, bako ugabos. Nata daw ang pag-ilihidong opisyal. Nakakaisip kaan. Yan sana. Gari nagiging practice yan eh. Bako manggabos ha. Okay, ako bako magparo-intro ng gadyan. Ako naman kami bid ka naging opisyales kambanwa. Nagkaigwa. Tawali. Ha? Tadaw. Yung nga nata daw yan naman niya ang bertud mangkaan. Ipaagi siya na sa mga kuan, mga istorya sana. Ano nga, gusto magtrabaho sa munisipyo? Pwede nga niya po. Sige na. Kung bala si mo. Sige ka nag-eskwela. Pero magkaroon ng tuition mo dyan. Ay, sige na, sa boarding house mo hain. Yan. Gura naman ito. Sige nga po, bahala ka. Lilaw ni jump order. Bahala ka nga po. Okay. So, hi, so ATM number mo. Tamarap. Tamarap. Ay napangyari si mo. Istorya man sa nasa kuya yan. Medyo bakit taga-medya. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Okay. Oha. Joshua, DCJB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. Ano na? Padeng Grace. Pasira mo naman pa ang pamahaw mo pa de. Patagay na mamahaw ko. Ay, may reaksyon. Sandali lang, may reaksyon. Grabe man nga ito, Tito Henry. At ayun na nga ni. Yun na nga ni. Di ba? Yun na nga ni. Kaya, ano ba yan? Bueno. Sa mga mahilig tabi yan, mag-inom kialak. Mahilig kumaong kitaba. Kang inot, ano yan, di ba? Uda pala na, sa pet sa 20, tama ba? 25, ha? Sa Domingo po, last Sunday, mga tugang kan Watch Your Health tabi, ano? Diyan tabi sa Bagong Bayan Central School. Imbitado ka mo gabos tabi na magpa-blood chem, ano? May libre na iyan na interpretasyon, may libre pang consultation diyan. Para po duman sa satuya na mga kwan, satuya duman na mga may namamatian sa lawas. Ako, di ako nakaduman, maduman ko to kan Domingo. Di ako nakaduman. Nagilamaw ako. Pagka mata-mata ko pa, uminom ba akong sarong basong tubig? Ang pangyari nga niya ako. Napanlingaw ako. Sabi ni amigong Richard Henry 2025. Good morning, amigo. Nakaraya, amigo. Richard Openya, Marinaga. Bossing, mga taga PLT College, Ginabatan, Marinaga po.
Good morning ngaya. Anong 2025? Alam mo anak ko dyan, may gumaguro intra. Good morning pa lang kay Tita Harriet na open niya. Tita Harriet, maray na aga. Sabi Zay mo. Ang mga sakit ng atay, alat ko na pala. Tapusong ko muna yun yung supigistorya ko sa endo tungkol sa... Kuan na, baka malingawan tabi nindo sa kuan tabi ini. Last date na tabi para sa Watch Your Health tabi sa Petsa 25 kam Pebrero. Iga po kita kaiyan ki FBS, blood sugar, creatinine, uric acid, GPT sa liver, total cholesterol, CBC, complete blood count ang gusto sabihin, urinalysis, ECG with impression, triglycerides, HDL, LDL, yan, mga good and bad cholesterol po. May free consultation po on site. So mga interesado tabi, dumuman lang kamo sa Bagong Bayan Central School Covered Court. Pampu yan pon alas 5 nin aga hanggang alas 10 po nin aga. Dahil po mag-inom nin anuman, magsipilyo sa nabuda maglabar. Tabi, kakuan tabi kamo ki dugo. Okay? Yan tabi. Magdara ki 1,200 pesos tabi para sa endo tabi na blood chem. Iyo po. Yan. Good morning nga pala kay Madam na Sonia Labanda. Yan. So teacher ko sa grade 1, Ma'am Sonia Labanda. Good morning tabi dyan sa Santo Cristo, Daraga Albay. Buda kay Madam. So teacher ko sa grade 4, Mrs. Dimabayaw. Yan pala dyan si Madam sa Ilawod, nag-uli sa Daraga Albay. Good morning tabi Madam. So sa kuyang mga teachers sa elementary. Ang mga sakit ng atay, fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga sakit po na dulot ng sobrang pag-inom ng alak o pagkain ng taba. Tapos ang ligaya kung hindi kayo magbabago. At para po maligayang atay, kailangan samahan po ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule ay para po sa kalusugan at proteksyon ng atay. Ito ay may silimarin na galing sa herb. Natural kaya safe. Ang silimarin ng Liver Aid ay antioxidant po na subok ng mabisa sa pagbigay ng proteksyon sa araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Maaring mapigil o mabawasan ang pinsala sa atay. Epektibo din ang Liver Aid sa pagpigil ng pamamaga nito. May bisyo man o wala, mahilig uminom o hindi, makabubuting isamang Liver Aid Silimarin Capsule araw-araw para walang latay sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa kalusugan ng atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule ay mabibili sa mga pangunahing butika o drugstores nationwide. Okay. Yan po. Mga tugang ang satuyang marhain na bareta sa pagkaaga. Good morning, Henry M. Pagigrit po ay happy birthday kay Kuya Nemi Flora. Kuya Nems, happy birthday! Sa mo'y atabing technician igdi sa DCGB. Ano nga, di ako madagdag ta. Baka di makaabot so ipapadara mo ligdi. Salamat po kan sa indong pagantabay. Mabalik po kita alas 7:30 sa programang Morning o kaya Hapon. Baby, when I met you, there was peace unknown. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan